okei. Põhimõtteliselt ongi nii, et... Vaatame kuuletippu ikka nohaliselt. Põhimõtteliselt jah. Siis on sekund aega. Jah. Sekund on juba väga palju. Loodetavasti sa näed ka seda kuuli. Kruusahunniku juures on juba täiesti putsis. Siis on nii, et sul on juba mingi 10% sekundist. See on täpselt nii, et türa tõbib vasakul ka. Jah, nüüd on juba game on. See ongi nii, et mõnikord on mõnel vennal monokkel kaasas nagu. Põhimõtteliselt see mõnikord sealt trassi juba paremal. Jah, põhimõtteliselt. Aga teeme nii, et sa rassi ette ära, ma rassin sulle järgi. Ja siis ma üritan siit näha, kas ta laseb kuskilt kuuli. Pane. Ei, siit põhimõtteliselt otse sinna ääre peale, siis seal on juba niimoodi, et üks jookseb siia ääre peale, jääb siia enne seda mäge seisma, natukene vaatab ja põhimõtteliselt läheb üle mäe ja siis... No okei. Yay! Jop. Sain! Hello. Ütle mulle nüüd, kas sul on seesamune kässar on laetud ikka või? Lähme nüüd. Oh fuck! Fuck this shit! Oh, putsi! Oh, seal. Kõigil oli üks elu ju.
maas või? Junkyard King. Yeah! Oh!